Ҫӗршыв Ленинград блокадине сирсе янӑранпа 80 ҫул хулана пӗтӗмпех ирӗке кӑларнӑранпа 79 ҫул ҫитнине паллӑ турӗ. Асӑну каҫӗсем Шупашкарта та иртрӗҫ. Унта хаяр вӑрҫӑн синкер кунӗсене астӑвакан ватӑсем те пулчӗҫ. Галина Персидская вӑрҫӑ пуҫланнӑ чух 5 ҫулта пулнӑ. Хӗрачан Толя пиччӗшӗ иккӗмӗш класра вӗреннӗ. Витя шӑллӗ вара ҫуралнӑ кӑна. Ҫемье Петергофра пурӑннӑ. Ашшӗне вӑрҫа ӑсатсан Гальӑна шӑллӗпе тата амӑшпе пӗрле Чкалов тӑрӑхне, хальхи Оренбург облаҫне эвакуациленӗ. Килӗнче пиччӗшпе асламӑшӗ юлнӑ. Вӗсенчен ҫемье икӗ ҫыру кӑна илсе курнӑ. Куҫҫуль витӗр ҫырнӑ сӑмахсене Галина Георгиевна ӗмӗрлӗхех астуса юлнӑ. Нет ни кошек, ни собак, ни мышь, ни крыс. Есть нечего в первом письме. Знаете, такой красный листок, линии синие и огромные капли слез. Она, наверное, плакала, когда писала. Во втором письме она пишет, что Толя дома лежит. Колени опухли, вставать не может. И слезы застывшие. Наверное, скоро его не будет. Вот. Ҫак ҫырусене вӗсем 45-мӗш ҫулта ҫеҫ илнӗ. Тольӑпа асламӑшӗ вара вӑл вӑхӑта тахҫанах выҫса шӑнса вилнӗ. Вӗсен сӑнӳкерчӗкӗсем те сыхланса юлман. Ленинград блокади 900 куна яхӑн тӑсӑлнӑ. Тӑшман халӑха часрах тӗп туса хулана ҫӗрпе тикӗслес тенӗ. Ҫав тӗллевпех тӑтӑшах Ленинград ҫине бомба-снаряд тӑкнӑ. Чӑваш Енре ҫак хӑрушӑ ҫапӑҫусене астӑвакан пӗр ветеран тӑрса юлнӑ. 97-ри Иван Петров шӑпах Ленинград фронтӗнче пулнӑ. Снарядсем взрывать тӑваҫ, пӗлт курӑнмасть. Ура айӗнче ҫӗр ҫунать ним. Чупнине малалла пӗлеп, кайран пӗлмест. Оглушить тунӑ мана. Оказался полевом ҫав палаточном госпитале. Шартлама сивӗ вӑрҫӑ кунӗсенче Ленинградра пурӑнакансем мӗн ҫимеллине те, ҫурчӗсене мӗнпе хутса ӑшӑтмаллине те пӗлмен. Этем чӑтмалла мар асапа пула хулари миллион ытла ҫыннӑн пурнӑҫӗ татӑлнӑ. Гитлер ҫак Ленинграда веҫ ҫӗр ҫинчен ҫунтарса ямалла тесе йышӑннӑ. Ҫавӑнпа ӗнтӗ хӑш-пӗр кунсенче ҫак Ленинграда сыхланӑ вӑхӑтра вунтӑватшар сехет пӗр чарӑнмасӑр бомбӑсем, снарядсем ӳкни пулнӑ. Нумайӑшӗ вилнӗ ҫав Ленинградра. Ну, кунтан те каламалла ҫавне, нумайӑшӗ выҫӑпа вилнӗ. Тӑхӑрӑну проценчӗ вилнисенчен вӑл ҫав выҫӑпа вилнӗ пулнӑ. Асаплӑ хула ҫине пӗтӗмпе 150 пин снаряд тата 100 пин ытла ҫунакан фугаслӑ бомба пӑрахнӑ. Блокадӑра пӗтӗмпе 2 миллион ҫурӑ ҫын юлнӑ. Вӗсенчен 400 пин ытли ача пулнӑ. Пӗртен-пӗр ҫӑлӑнӑҫ ҫулӗ Ладога кӳлли пӑрлансан уҫӑлнӑ. Ун чухне Чӑваш Ене кӑна эвакуаципе 70 пин ҫынна илсе килнӗ. Вӗсен шӑпи телейлӗрех пулнӑ. Хӗрлӗ Ҫар Ленинград блокадине 1943 ҫулта сирсе янӑ. Ҫавах та унти халӑха 44-мӗшӗнче кӑна ирӗке кӑларма пултарнӑ. Аслӑ Ҫӗнтерӳччен вара тепӗр ҫулталӑк тӑрса юлнӑ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Наталия Егорова, Алена Артемкина, Андрей Шоклев.